K2 Tempo jednocześnie nabłyszcza, chroni i konserwuje wszystkie typy lakierów. Pasta Tempo jest jedynym w swoim rodzaju preparatem, pozwalającym każdemu na samodzielne usunięcie niewielkich zarysowań lakieru. Jest łatwa w użyciu oraz bezpieczna dla wszelkich powierzchni lakierowanych. Niewielką ilość pasty należy nałożyć na umytą i suchą powierzchnię lakieru. Po wyschnięciu należy wytrzeć nadmiar pasty miękką flanelką. Efekt jest widoczny natychmiast po zastosowaniu. K2 Tempo usuwa zarysowania, zwietrzały lakier, asfalt oraz resztki po owadach. Nadaje lustrzany połysk i zapewnia trwałą ochronę lakieru.